nang pujalo laso monit em. Ne kedamlo mi mo chunun pujalo la Maggi kevanpo. Aman ke lapu nangponbom nangponbomlo, aman ke neta sujaha an vangthoi ma pu ma. Nangbam hesi nangpon laso ta. Aman ke room anat nangpondetlo, paleng thang nangpangni lo nephan. Aman ke neli ingtung he aman pacharteng un-edetlo. Aman ke laso ta kiss nangpilo sitame lip kiss si nangpilonglelang. Laso ta nangkipipo pulo aman abang ang-om pini dun khilo. Aman ke kacharteng ong ta un-edetlo, neli rin anat ta nephan nang-ot he. Aman si ke paleng ning mute nang-otlo, anke paleng along nangpabibilo, aman si ke ne bang tapi. Aja non pu aman ke chartenglo, aman ke a-record tekangraklo, alang ke nephan nangloklo, aman ke neta nangkajuilo. Ne pen? Oho, pati ne first time nangtheklo. Konat amonit lo, amonit ke, kepok kerai ma? Chinine. Si, nangli hem nangkelut la? Bagla pa amonit. Koson lo laso amonit, nangli along ke? Koson lo? Nephan nangkerepji pu amat. Nephan nangkerepji pu amat. Ari korak amat ne kajuilo. Amonit non kajui dei. Nephi nangpo bono cholo ta. Non nang. Police along thana along thanlo ma nangtum? Thanlo. Case pilo dei? Pilo. Bangso alam along komat atum aphan lo ante nangkapacherap dei aphan nanglitum ahin pen, nangli ahin pen kachini ri kam nangtum. La KSA atum kachinidun ateng ke. Nelitum kachini ateng lapulo patumi het, porphai 12 apor along la Deopani MAC ex lo, la Borsing Rongpi sir, alangli boha along kedodun asopi. Alangliphan inut dola Babu Badlar. Alangli abang, alangli novet do pu chinilor pen alangliphan kacholangremji pu kabor-i. Lapuson si atum milom klemlo. Lapen laso angbong pen nelitum laso alam karjulong pen pini dak vanglo. Thana an tame nanghumri nangkoklo, dak la guardian atum dolo, asopi dolo, kadokave dak nelitum KSA klem rapet district committee, pen branch along atum dolo. Si nelitum pinongve laso aputhak abang ke je prapjin pen labangso culprit aphan arrest nangji pu amen pen nelitum dak Borpathar PS along nelitum abang labangso case abang ke ke-file aphan nelitum vanglo. Tangte nanglitum labangso case nang receive dunlo ma thana? Labangso case abang ke nelitum FIR copy kadokave pilo, alanglitum dak study lo, deng kedenglo, tame register abang non ma dengdelang. Tame prapjin pen register nangpo pusi nelitum het jong tame choningrilo. Lapen hala kekarjui junto culprit, alangliphan sitame law and order ahin pen alangliphan kangsai pon paso pon dak nangji, lapen aron atang choklim pen alangliphan ingsai pon nangji pusi nelitum kehang pen pon sitame padolo. Labangso alam ke kepuve arloso arta ko-an dak do-iklo nangtum than pachini? Alangli arta abang ke ningkan 16 pusi mo pen tame paklanglo. Lasi so ateng pulote lake alangli ke minor la. Si lapuson arta kejumhek atum aphan lapuson kacholangremji aphan kabor-i along abang ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen tame ning samse. Athe lake non ke Government of India pen tame isi kapathik dolo je minor labangso a-case along abang ke POCSO ta dolo. Lason thaksi isi nelitum het tame kejok pon do, SC ST Atrocity Act 1989. Lahai aputhak tame hadak kejok pon dolo. Si nelitum so ateng je tribal akhei aphan lason nangkelangrem nangchokche pusi nelitum labangso FIR copy along sitame kehang pon pado ponlo.